rero ndashima ko Imana yantabaye iyo diabete mu gihe beshi ubu bahangayikishijwe n'ico kiza cya diabete n'imiti yoba yarabuze yo kuvura diabete, ariko jewe Imana yo mwijuru ikaba yarantabaye ikankiza. Ibyo ndabishimira Imana cyane. Turabaramukije amahoro y'Imana bakunzi b'ijambo rya TV, twizere ko muguwe neza aho muherereye mwese. Kuri microphone muri kumwe nanje Alexander Ndayikorere, inyuma ya kamera hari Gasuku, n'ubundi turacibereye muri ya ntara nyene yatuguwe neza, intara ya Cibitoki. Ego akayaga ni sawa. Turiko turabashikiriza ibiganiro bica kuri chano yacu, ni ntahe zihembura imitima y'abantu kandi mukomeza kubitugaragariza ko namwe zibashika ku nyota. Rero n'umuntu ryo bari ryo ryambere agendeye chano yacu twamusaba kugira subscribe, ku muntu amaze kubikora naho twamusaba kugira sharing kugira ngo nabandi nabo bakomeze kubona ibiganiro bica ku ijambo ry'Agakiza TV. Uno musi rero turi kumwe kandi n'umutumire nkuko mubibona, umwe mu b'Imana yahezagiye. Murabona yuko ari umumama, tugomba tumuhe ikaze abaramutse yongere abidondore. Muvyeyi turabahaye ikaze. Yesu nashimwe cyane. Amina. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Hama ku mazina nitwa Nduwayo Gorete. Nk'abantu mu intara nyene ya Cibitoki. Yego. Owe ndabona mwarari akajumbo ko mu Cibitoki kandi umenga harera akajumbo neza cyane gose. Cyane cyane. Nivyo ndabona ibintu ni sawa. Hanyuma musanzwe mukora uduki mu buzima bwa misi yose? Turabarimye. Murabarimye. Biraboneka n'umwimbo wagenze neza bica biboneka. Muri make turarima kandi ugasanga ibintu biraza neza kubera nibwo Imana bwayo nyene Imana yagombye kugenza ibintu neza biragenda neza kandi ivuze ati uno musi naho uraza kuba mu bifungo bitagira umutwaro naho nyene uravyakira uko nyene. Turabikora cyane. Hanyuma hari ibintu bimwe Imana igenda igirira abantu bayo neza, ugasanga umuntu hari ikintu asigara navuga ati jewe iki kiri ku mutima kandi sinzigera ndacibagira. Namwe uko tubabona ngira ngo basha ubwiza bw'Imana bukomeza kuba bwinshi kuri mwebwe. Hari ico mwa mufise namwe muvuga muti iki kintu ntibagirana ku buzima bwacu cyane cyane. Turashima Imana cyane. No kuvuga ndagomba gushima Imana ku bintu yankoreye cyane. Jewe narabaye aho narasenga, ariko nibwo nasenga ntibyari bifashe cyane, nasanga nyene byamwayene, ariko urumva uko Imana yabibona niko uko yabibonye yo yashatse kubigenza ukundi kuntu. Hari ukungene yanyunguye intambwe yo gusenga. Jewe no kuvuga naragwaye diabete. Maze kugwara diabete sinashotse menya ko ngwaye diabete mu bisanzwe, yarahatswe no kunyica mu byo ntazi. Mbo hama ndiko ndakora ubuzi bwa misi yose, ndumva mu buzima bwanje burahindutse, ndumva amate mu kanwa araheze. Cyandi ndashobora kwimvura ati ingwara ifashe ni nyabaki. Cyandagenda na nyaragasa nshanja kwa muganga. Cyandabwira muganga ico gese nabi bwafungure hari nko masaha, hari hageze nka saa 4. Ndabira muganga mpima ibipimo byose ushoboye kugira ngo ndabe ubugwayi bumfashe n'ubwa mbere numvise mezuku. Hama muganga mwico gihe yarampimye acarambwira ngo wewe uragwaye diabete. Narakangutse cyane. Maze gutaha umuryango ndababwira ati je bampimye basanze ngwaye diabete. Nyene yo muhira barahangayika barahagarana niyo diabete yaje gute. Ndibaza byinshi nyene ndahangayika, ndibaza none diabete jewe imfashe gute, sindi munini nya nta bintu by'ibintu nariye byo tuma no gwara diabete. Cyandagenda rero mu masengesho ndasenga Imana irambwira nzo gukiza mwana wanje. Amen. Ndasenga ndi kwisezerano. Ndasenga ndabandanya iyo diabete yamfashe ari mu kwa kane. Burya ngeze mu kundi kwa kane kandi Imana irongera irambwira ngo haguruka ugende kwa muganga wipimishe diabete
nayigukijije. amina Nca ndahaguruka ndagenda kwa muganga mpera hahandi nyene barampima baravuga none wewe vyagenze gute tikane mumbwire mubona bimeze gute teka twe tubona ata diabete urwaye nukuri mwico gihe narishimye cyane ndanezerwa gose kubera Imana nta muti nafashe pe nta n'urushinge banteye naherutse ico gipimo gusa banteye bampimye cyane nyene ndisengera Imana senga nyene nikorera n'ubundi buzi ariko inkuru y'umwana isubira inyuma nyene ngeze kwa muganga barambujije ibintu byinshi nahora nkunda kujya bamaze kubimbuza haheze nk'amayinga abiri shambona nyene ndabaye nabi pe ndabona ndasubiye inyuma ndagenda ndabwira Imana ndasenga ndaje hano ndasenga ndabwira Imana ibi bintu byaje ubugwayi bwaje ubibona n'ibindi bihora bizora umbwira nkabisengera bikagenda ariko ibi nabyo warabindekuriye ko nyene uremera ko bimbako ibi rero bambujije byose kwa muganga byose ngiye kubijya bicaho bishaka burya cyane Imana ndabyahuka cyandirira nkuma ku masengesho nukuri ntacyo nabaye harageza aho rero Imana imbwira ati genda wipimishe mwana wanje naragukijije ndagenda no mu cibituki ndaza kuhinyurizayo naho nyene bambwira ati we nta diabete wigeze ufise tubona ufise ibipimo byiza rero ndashima ko Imana yantabaye iyo diabete mu gihe beshi ubu bahangayikishijwe n'ico ciza cya diabete n'imiti yoba yarabuze yo kuvura diabete ariko jewe Imana yo mwijuru ikaba yarantabaye ikankiza ibyo ndabishimira Imana cyane n'ikintu cyo kugwara amaso kiragwaye amaso ndagenda kwa muganga barampa imiti barampa n'amarori ndambara ako mu minsi mikenya by'ukuri Imana yarayanyambuye ayo marori jewe nibereye aha nifitiye amarori Imana yanyihereye nukuri Imana yanje ihabwa icyubahiro ego umvise naye yanje ico gihe gato tararangiza intahe ico gihe mumenya ko mugwaye ico gisata ciyo ngwara ya diabete mwari mu myaka ingahe twari mu myaka 32 byo byafashe ikiringo kingana gute kugira ngo mushobore kugira ku ntambwe yo gukira umwaka umwe byafashe umwaka umwe gusa ego Imana irabikora nyene murakira mumva mwisanzuye neza nta ngorane nimwe mwatubwiye yuko mwari mwagendana igisata c'ingwara ya diabete kandi tukaba twumva yuko ni mwe mu ngwara zihangayikishije abantu muri iyi si tubayemwo kandi bakanuganuga yuko ari amahirwe make kugira ngo ushobore gukira igisata nk'ico mugabo ariko mwebwe mukaba mwarakize hari abashobora kuba bari mu kibazo nk'ico gasanga bagendana mwe n'ico gisata ciyo ngwara twagomba kugira ngo mugire akajambo mushobora kubashikiriza kuko bamwe bariko baradukwirikira abandi nabo ni ntahe bazoza barumva abandi bayagira babarungike no kwijambo rya Kiza TV kugira ngo bavyikwirikiranireho kaze kugira ngo mugire akajambo mubwire abantu bari mu kibazo nk'ico egome jewe ijambo no bafashisha nuko bo kwizera Imana kuko Imana irashoboye nta kinanira no kuvuga ibinani y'abana b'abantu Imana irabishobora jewe urumva natabawe nuko nizeye narizeye vraiment kuba narinze nkira ataki na kimwe nafashe hari utoshobora kubyizera ariko ico no bahanura nuko bo kwizera kandi bagasenga Imana irashoboye byose murakoze cyane gose ko mwemeye kuganira n'ijambo rya Kiza TV egome twizere natwe n'ikindi gihe nitwabakenera ko tutazobakena oya nta ngorane muzoturonka mukomeze kugira amahoro y'Imana sawa sawa bakunzi b'ijambo rya Kiza TV turabakengurukira ko mukomeza kubitugaragariza ko ibiganiro byacu bashika kunyota Alexander Ndayikorere ni je mwari kumwe kuri micro inyuma ya kamera hakaba hari Gasuku ku muntu ryo bara ryo rya mbere kandi agendeye channel yacu twamusaba kugira subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kumishikira bitagoranye kumaze kubikora naho twamusaba kugira sharing kugira nabandi nabo babone ibiganiro bica kuri no channel yacu mukomeze kugira amahoro y'Imana mugubwe neza aho muhereye mwese tuzoba dusubira murakoze.